Tui thawngṭha kan chimmi hi vawlei cung hmunkip khan i hrawmmi si tikah Pathian bia hi mah le local i ummi chamhbaunak ringawt in Pathian bia chim awk a ṭha lo i the truth Bible cu chung ummi biatak kha fiang tein chim a hauh khun zia zong hi kan theih a biapi ngai. Chung i Pathian bia rel ka duhmi cu Apostle rianṭuannak dal hnih 40 le caang khatnak khan 40 le caang sarihnak tiang ka rak rel lai. Apostle dal hnihnak Apostle dal hnihnak caang 40 le caang khatnak in ka rak rel lai. 40 le caang sarihnak tiang ka rak rel lai. Duhsah tein rak rel hmanh lai. Kan kan fale Bible an kau lio i ka ka fanu hi tahchunhnak a lak le amah a kau tiang paoh kha a hmuh tiang paoh kha kan ngan hna lai. Na hmuh ma nu ma kha eh apostle si rua lo eh si ko te. Okay, kha sen kan hmuh dih ko rua te ka ruah i 40 le caang khatnak khan ka rel lai. Cu tikah a bia lawm tein a cohlangmi hna cu baptisma an ing i cu ni ah cun minung 3000 tluk an sinah an i chap. Caang 40 le caang khatnak ah khan cu tikah a bia lunglawm tein a cohlangmi hna kha an piangthar i minung 3000 an i chap tinak khi si. 40 le caang hnihnak ah cun apostle pawl i cawnpiaknak ah fek tein an dir i hawikomhnak, changcheunak le thlacamnak kha ngol lo tein an tuah. Mikip nunnak ah ṭihphannak a tlung. Cun apostle hna hmangin khuaruahhar thil le hmelchunhnak tampi an cang. A zummi vialte hna kha hmunkhat te ah an um i an ngeihmi thil vialte kha an i hrawm dih. Cun an ngeihmi thil le an thilri kha an zuar hna i ahopaoh an herh ning cio tein an lakah an i ṭhen. Cucaah nifate temple ah lungkhat tein an i pum i innkhat hnu innkhat chang kha an cheu i rawl cu lunglawmhnak le lungthin thiang tein an ei. A donghnak bik Pathian kha an thangṭhat i mi vialte i duh awk tlak tein an um. Cun Bawipa nih Khrihfabu cu nifa tein khamh a simi hna he a chap hna. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuchun i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu The Ministry of the Local Church ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Local church nih hin zeidah a rian biapi an si? Khrihfabu kan dir tikah hin minung holh ka vun chim i Khrihfabu kan dir tiah ka ti ko i sinain biatak bia in ka chim si ahcun Jesuh nih Khrihfabu a derh tikah hin zei hi dah ai tinhmi a si? Zeiruang ah dah hmunkhat ah kanmah bing te hin kan i pumh i hmun zong cu kan va lak i inn zong cu kan va sak i kanmah te hi ti te i kan i pumhmi hi zeidah kan kawltung set a si? Bawipa nih zeidah a kan tinhpiakmi si? Bawipa nih a kan tinhpiakmi le nang nih nai tinhmi hna hi ai dang sual maw ti hi Khrihfabu local church a dang te i cawlcangh ding i Pathian nih lam a kan hruai lio ni le caan ah hin the ministry of local church, local church nih ai tinhmi ai hmaithlakmi Bawipa rian zeidah a si ti hi paruk te vun langhter ka duhmi a si. Cu paruk cu Khrihfabu chung i kan cawlcanghnak i hruaitu vialte kan si ah, pastor kan si ah, member vialte kan si ah, cu paruk te cu kan i cinken i cu cinken bu te cun Khrihfabu chungah kan rung cawlcangh nakhnga ding hi tinhnak he hi Bible cacang hi tuchun ah kai thimnak a si. Cu local church nih ai tinhmi Pathian rian kong ka chim hlan ah zeidah local church cu a si ti kha tawite vun fianter ta ka duh i cu fiannak ding ah cun tuzing ah U Thawng nih a relmi Bible cacang kha ka vun lak lai. Matthai dal 16 caang 18 na rel siah cun Jesuh le zultu pawl bia ni ruahnak kha tuzing ah uthawng nih vun ṭial a vun rel cang i ka nolh ti lai lo i Jesuh nih aho an ka ti dah tiah a hal tik hna ah mipi nih Jesuh an hmuh ning kha phunphun khan an chim i a cheu nih Jeremiah an ti, a cheu nih baptisma rak petu Jonah an rel, a cheu nih khi biakam hlun lei prophet pakhat khat ah khan an ruah. Sinain nannih nih tah aho nan ka ti dah tiah a hal tik hna nang cu a nungmi Pathian Fapa Khrih Jesuh na si tiah a sinak kong kha ṭha tein an chimh khawh tikah Jesuh hi a di a riam tuk i cu tikah a chim bal lomi biafang pakhat te a chimmi um i cu a chimmi cu Khrihfabu ti kha si. Maka hlan ah Bible ca chungah hin Khrihfabu timi church timi voikhat hmanh a lang bal lo. Church timi a ka Jesuh ka a keutu le Jesuh ka in Khrihfabu a chuahtertu hi hote si tiah cun Peter nih nang cu a nungmi Pathian Fapa Jesuh Khrih na si tiah fiang tein a sining a hun chim tikah Jesuh hi a di a riam tuk i zeitik hmanh ah a phuan bal lomi biathli kha Peter le a hawile sinah a chim i Peter cu a thawh i nangmah hi Peter kan ti. Cucaah cun ka Khrihfabu ka derh lai, ka Khrihfabu kha keimah lungpi cungah ka derh lai tiah a chim bal lomi program Khrihfabu Jesuh nih a derh lainak kong a chim hmasa biknak Bible cacang cu tuzing ah Uthawng nih a kan relpiakmi Matthai dal 16 caang 18nak kha si. Khoika dah Khrihfabu biafang um hmasa bik ti hna i chairman hna ṭuan i a caang hna hngalh lo cu sinpi lo dak lai. Khrihfabu timi biafang hi Matthai dal 16 caang 18 hlan ah hin pakhat hmanh um lo. Hohmanh nih an rak chim bal lo. Jesuh nih fiangfai tein a voikhatnak a chimnak Bible cacang hi cinken awk a tlak bakmi a si. Cungah cawn ding tampi ummi chungin Khrihfabu timi kan fian khawhnak hnga ding ca biafang pahnih pathum vun lak ka duh i Jesuh nih zeidah ka derh lai ti te cun ka Khrihfabu ka derh lai tiah ti. Ka Khrihfabu ka derh lai a ti tikah Khrihfabu hi aho ta hmanh si loin amah Jesuh ta bak a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si i hi Horeb Baptist Church kan timi hi ho Khrihfabu dah si ti cun Jesuh nih a derhmi Khrihfabu a si caah aho pumpak hruaitu hmanh nih hin ka Khrihfabu tiah hmannak nawl nan nei lo ti kha chim ka duh i Bible ah hin biatak hi fiang deuh tein char le hmuh i zuam tawn u. A caan ahcun chairman hi nan nan khi nan lei a vung luan tawn ve sual i pastor zong nan lei a vung luan tawn ve sual i ka Khrihfabu ti hna hi mi sinah chim nan hmang. Ka Khrihfabu tiah na ti sual a si siah cun khoika dah cu Khrihfabu cu nang na cawk? Jesuh nih Khrihfabu cu cross cung a thisen bak a cawkmi a si. Nang nih tah khoika dah na Khrihfabu na cawk tiah hal na hau lai i an in hal cun a phi na ngaih lai lo caah ka Khrihfabu tiah zeitik hmanh ah nan hmang lai lo. Kan Khrihfabu tiah na hman tawn lai ti kha Jesuh nih ka Khrihfabu tiah hman tikah nang le kei cu Jesuh Khrihfabu chungah member kan si caah ka Khrihfabu ti hmannak nawl kan ngei lo ti kha vun chim ka duhmi a si. Jesuh nih ka Khrihfabu a ti caah hi Khrihfabu hi hi Khrihfabu chung i member ummi hi nan va hruh zongah nan va fim zongah cathiammi nan va si zongah nan va si lo zongah kan muihawi kan bangh zongah kan va bangh deuh lo zongah mah Khrihfabu hi nek awk lung a ṭhat lonak a ruang cu zeizong vialte cung i nawl ngeitu Jesuh i a ta kan si caah kan si. Hallelujah! Cawh ding i ka ṭih cemmi cu Khrihfabu tuaitam le cawh hi ka ṭih taktakmi si. Zeicahtiah cun hihi a ṭhumi rual hi na zoh hna lai, na mit nih a thah tuk hna lai. Ka thluak an ka phan lo na ti lai. A hmaan e, na thluak an in phan lo men lai. Sinain na thluak a ngeitu, hi vialte thluak a ngeitu, cung i tlangtlatu, a fimmi thluak, mihrut thluak a thleng khotu, cawtum thluak a thleng khotu, mupi thluak a thleng khotu Jesuh nih a kilvenmi an si caah nuhmei ṭia lo cahmu lo an si zongah Bawipa nih a hngalh dih ti bu khan hi na member vialte hi ṭih upat hmaizah hi a rak biapi ngaingai ti hi Baibal nih a kan hmuhsakmi a si. Cun Jesuh nih zei a ti tiah cun keimah nih ka Khrihfabu ka derh lai a ti caah Khrihfabu founder hi amah Jesuh a si. Hallelujah! Khrihfabu a derhtu hi amah Jesuh lawnglawng a si. Khi founder pakhat hmanh um kho lo. Founder cu Jesuh lawnglawng a si. A dikmi Khrihfabu a si siah cun a derhtu Jesuh si lai. A dik lomi Khrihfabu tu cu mi nih an derhmi a si lai ti hi Jesuh nih Khrihfabu kong a chim hmasa bik in kan hmuhmi thil tampi lakah vun ṭawh ta ka duhmi a si. A si ahcun Khrihfabu kan timi hi a zei set hi dah si ti kha kaa hnih thum tein vun chim ta ka duh i minung tampi nih hi kan fanu le kan fapa le nih hin Horeb Baptist Church hi khoika dah si an ti sin biakinn an sawh sual lai ti ka phang tuk i Horeb Baptist Church hi mei hi building hi a si lo inn hi hi inn hi si lo hi hmun zong hi Horeb Baptist Church si loin hokhat ah Horeb Baptist Church a si tiah cun a piangthar i Jesuh Khrih thlarau a ngeimi paohpaoh le hi hmun i ai pum tawnmi kha Horeb Baptist Church nan si. Inn hi si loin member tu hi Horeb Baptist Church nan si ti hi zeitik hmanh ah nan philh lo ding ah ka duhmi a si. Jesuh nih voikhat cu Jerusalem i ummi temple ah khan a va lut i temple chungah khan saṭil an zuar, laileng, tuu, meheh an zuar hna i phaisa an thleng hna i a va kal i hri ai hrual i hrihrual khan a ṭhuat ciammam hna, cabuai a leh dih, tuu le meheh an zuarmi vialte kha leng ah dawi dih hna i ziah ka pa inn hi mifir kua le sipuai tuahnak ah nan hman thlacamnak i hman dingmi tiah a ṭhawl ciammam hna i fim ve hna kaw zeidik ti duhmi a ngei ko lai ti an ti. Leh loin kannih cu selaw khoi tiah a letmi zong um khawh si. Asinain Jesuh nih a tuahmi khan zoh tikah zeidik hmelchunhnak tuah duhmi a ngei ko lai ti an hal i zeidah na tuah duhmi si, zei hmelchunhnak ruah he dah mi hi na tuahmi si tiah an hal. A lehmi cu a lehmi hna cu mah temple hi hrawk u law ni thum ah ka tun ṭhan lai tiah a ti. Mah temple hi hrawk law ni thum ah ka tun ṭhan lai tiah a ti. Cung a ti lio ah cun ziah mah temple hi kum 40 le kum ruk bak kan sakmi si. Zeitindah ni thum ah cun amah nih cun a sak khawh lai tiah a chim duhmi kha an lung a fiang lo. Asinain an hnuan vun fianmi cu amah pum kong kha chim e ti. Amah cross ah an khenh lai le an vui lai i ni thumnak i a hung thawh ṭhan lai i Khrihfabu a derh te lai nak kong kha chimmi si. Cucaah temple chungah Pathian a rak ummi kha atu cu ai ṭhial i khoika dah um tiah cun ni thum chungah a sakmi temple thlarau Jesuh Khrih a comi nangmah le keimah thlarau temple chung tu ah khan Jesuh nih kha a temple a derh i cu a derhmi temple thar cu a min ah Jesuh nih Khrihfabu tiah a auhmi a si. Cucaah cu Khrihfabu Jesuh Khrih khamhnak a comi zumtu vialte hmunkhat te kan i pumhnak kha a min ah local church ti si. Local timi cu hmunhma tinak si. Piangthar hmunkhat te i kan i pumhnak kha a min ah local church ti si. Local church a tampi caah kan nawnnok hna la seh tinak caah kan nih hi Horeb local church tiah kan i ti. Hihi biakinn hi chat a si lo, nangmah tu kha chat na si, nangmah tu kha chat na si. Hi piangthar tu hi chat kan si. Nan lakah piangthar lo nan um si ahcun nan nih tu hi cu chat nan si rih lo i chat nan si khawh ve nak hnga ding caah hi chat nih hin ai tinh cuahmah mi a si ti hi Khrihfabu timi a sullam tawite vun in hrawmh kan duh hna i cu Jesuh nih a derhmi Khrihfabu cu Jesuh nih tinhmi a ngei i zeidah ai tinhmi a si ti hi a tawi a ran khawh chungin local church i ai tinhmi a rian paruk tuzan tuchun ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Caang 40 le caang khatnak lamkaltu apostle rianṭuannak tal hnih na zoh si ahcun hihi Pentecost ni a vung dih bak i Pentecost ni a dirmi Khrihfabu i an cawlcangh ning a si i a hmasa bik Jesuh nih a derhmi Khrihfabu Jerusalem a ummi Khrihfabu a ṭhan a rang bakmi kal ning a hmaan bakmi rianṭuan ning an cawlcangh ning chungin tuchun ah hrawmh kan duh hna. Cucu caang 40 le caang khatnak ah kan hmuh i Caang 40 le caang khatnak na rel a si siah cun cuticun Pathian bia kha lunglawm tein an co i lunglawm tein a comi vialte kha baptisma an pek hna i cu ni ai chapmi cu minung 3000 an i chap tiah a ti. Jesuh nih Khrihfabu a derh i a derh tik i ai tinhmi a pakhatnak cu to win souls to Christ. Thlarau tlau tlaih hi local church nih a hmasa bik te ai hmaithlak dingmi a rian. Jesuh nih Khrihfabu a derh i rian a khinhmi a pakhatnak cu soul winning, thlarau tlau tlaih, khamh lomi nih khamhnak an hmuh khawhnak rian ṭuantu dingah Horeb Baptist Church hi Pathian nih a kan derhpiakmi a si ti hi tuchun ah a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Cucaah Khrihfabu member chung ummi vialte nih nan i hal peng hnga dingmi cu tuzarh chungah thlarau tlau pezat dah kan tlaih, tu thla chungah thlarau tlau pezat dah kan tlaih, tu kum chungah thlarau tlau pezat dah kan tlaih, thlarau tlau tlaihnak dingah phaisa zet dah kan hman lai, thlarau tlau tlaihnak dingah program phun zeizat dah kan suai lai ti kha local church nih ai tinh bik cemmi cu soul winning, thlarau tlau tlaih ka si. Inn ṭhasak zong si lo, motor ṭha ṭha cawk zong si lo, cu ka ti tikah maw inn ṭhasak a doh te khan ti duh lai ci. Ka chim duhmi cu a biapi deuh le biapi deuh lo kha fawh ka char bia si ko cu. Nihin ah ramdang mi nih an phaisa kha India ram in ka chim ahcun phaisa tampi Kalaram ah an run kuat i cu zumtu vialte nih Kalaram ah phaisa an kuatmi vialte cu Mirang vawlei le thir le tlakrawh lawng te ai cang dih in ti. An ngaih a chia tuk. Research an vun tuah tikah kum 20 kum 30 chung America lei nih mission in phaisa an kuatmi hna kha an tuak i mah zet phaisa kan kuatmi nih hin thlarau tlau zeizat dah tlaih ti khan kawl ti an tuak tikah a tam deuh cu an phaisa vialte hi Mirang vawlei le thir le tlakrawh lawng te a kal dih. Pathian minung hna, Bawipa nih Khrihfabu a derh tikah hin inn tleu sak dingah Bawipa nih Khrihfabu a derhmi si lo. Ai tinh hmasa bikmi cu thlarau tlau tlaih hi si. Horeb Baptist Church hna nan kawl tung maw run nganh lai u cih. Soul winning thlarau tlau tlaih bak kha Bawipa nih ai tinhmi si. Rengkun ah Khrihfabu minthang ngaingai Shemmai ah khin a um i siachan nih cun a theih lai. Khrihfabu hlun taktak si. Pathian bia phomh bakmi an si. Biakinn an ngei lo, an biakinn hi deu te an sak i pang hmanh an chong lo. Kawlram Khrihfabu lak i a chan a sau bakmi Khrihfabu member tam taktak a ngeimi bu an si nain annih an biakinn cu deu lawng ai sai pang hmanh hi ṭhi ṭhan ai chong lomi Khrihfabu si. Zeidah an tuah? An tuahmi cu thlarau tlau an tlai. Hallelujah! Hallelujah! Hi Horeb Khrihfabu chung ummi vialte nih hin nai hal lengmang hnga dingmi cu tu thla thlarau tlau kan tlai maw? Tu kum ah thlarau tlau pazat dah kan tlaih ti hi kan target si bik seh ti hi tuchun ah local church i ai tinhmi Bawipa nih Khrihfabu a derh i a kan tinhpiakmi a kan khinhmi rian cu thlarau tlau tlaih hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Khrihfabu hi a dirka te ah soul winning oriented a si ti si. Cucu Mirang holh a theimi tampi nan um ca ka vun ṭheh bia kha si. Soul winning oriented ti cu Khrihfabu a dirka te ah hin thlarau bak kha Khrihfabu nih a ngiar ti si. Khrihfabu a dirka te ah nan Khrihfabu a hung dir sau deuh i a kum a hung can deuh poah ah hin thlarau tlau tlaihnak khan material oriented ai thleng ti si. Material oriented timi cu thlarau tlau tlaihnak khan a kawltung a thlen i thilri lei ah Khrihfabu a buai peng ti si. Thawng zong nih philh lai lo dah te ka zumh i Khrihfabu Bawipa nih pi ta le rak derh ka ahcun mi kan hmuhmi paohpaoh hi kan hnabei sei dih. U Thawng na cu biachim thiam ko. Thing le lung zong hi member luh awk ṭha hna selaw kan va auh ko na hnga a ti tawn. I Khrihfabu dir kha cun zuding a si zongah kan cawnpiak te lai. Amah din ko zongah a fale hi mu an ṭha te lai kan ti. Mi hi kan na sei tuk. Mitcaw si zongah, kekiak si zongah, nuhmei si zongah mi paohpaoh hi kan rak duh dih. Khrihfabu dir ka te cun Khrihfabu dir ka te kayu kan rak saihmi cu minung lawnglawng si. Zeihmanh kayu kan sai lo. Sinain kan hung ngan deuh tikah cun minung kayu saihnak thlarau kha a zor i thilri, zungkai, ca, cazin, zeia, thilri tuaktan ah khan buai deuh hi Khrihfabu nih a ngeih tawnmi zawtnak a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duh hna. Cucaah Khrihfabu Bawipa nih a derh tik i a kawltung hmasa bik cu thlarau tlau tlaih a si. Nai hrawng cu Grace Pastor pawl ṭhanghnak a tlung i an i ṭhang taktak, an i ṭhang peng ko nain a zual hlei ce ka ti lai cu. An i manh lo hi crusade tuahmi lawng te an si. Sawm zong khin si lo, inn kip an lut i crusade an tuah. Atu ling tluk i Grace Pastor te an i dawh hi a voi a tlawm le an i ṭhang taktak, an fel tuk. Tuling hi cu hmak a pi an hmuh lo hmanh ah 80 90 cu an hmuh rua te ka ruah i Pathian nih a hman hna. Ka chim duhmi cu phungchim kan thiam pek thiam lo pek ah thlarau tlau hi kawl bak hna usalaw hawi a thiammi nih pahran hmuh ah pahnih tal kan hmuh ko lai ah kawl paohpaoh ahcun hmuh si ko eh kan hmuh lonak hi kan kawl lo caah si cu. Hallelujah! Kan kawl ahcun mifim thlarau kan tlaih lo hmanh ah nunnak a ngei menmen mi thlarau tal cu kan tlaih hrimhrim le a voi tam long tal an kan zaangfah lai i Khrih dawtnak a theimi don tampi cu. Cucaah cun Jesuh nih Khrihfabu a derh tikah hin ai tinhmi a pakhatnak cu thlarau tlau tlaih hi a si ti hi nan sinah pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah caang 40 le caang hnihnak ah cuticun a khamhnak a comi vialte cu apostle cawnpiaknak cungah khan fel tein an dir i apostle pawl nih khan nifate zarh fate khan cawnpiak hna i apostle cawnpiaknak ah fek tein an dir ee ti. Cucaah a pahnihnak i local church Pathian nih a derhnak a ruang cu to teach, teaching the truth of God's word. Local church cu zeiruang dah Pathian nih a derh kan pianthar nun ziah nanmah duh nan um cio ko lo, nan duhnak kip ah nan vah cio ko lo, zeidah bu theng hi nan ngeih i macu nan bu theng ahcun nan rat lengmang. Zeidah hauhnak a um? Nan pianthar hnu cang tam cun van kai ding pei nan si ko cu. Va vak ko law Pathian rian va ṭuan u law khoika paoh ah inn awng na paoh ah khin va i pum ko nga tu. Ziah Khrihfabu cu um tiah cun Khrihfabu a umnak a ruang cu cu Khrihfabu a piangtharmi hna nih biatak kha thukpi nan hlanh i biatak kha ningcang tein an kalpi thiam nakhnga ding caah hruaitu nih apostle pawl nih ṭha tein biatak cawnpiak ding ah hin Bawipa nih Khrihfabu a rak derhnak a ruang a si. Pathian minung hna biakinn in a rak rat tikah hin ka pastor pa nih zeidah ka hngalh lomi a ka cawnpiak lai ti hnabeiseinak he biakinn ah na rat zungzal hrimhrim awk si. Bible nai ken lai i ballpen nai ken lai i tuzing ah ka pastor pa nih zeidah ka ruah bal lomi ka hngalh bal lomi a ka cawnpiak lai tiah ready ti bakin na duhmi ngaih ruah na ra lo i biatak ngaih ruah na ra ti hi zeitik hmanh ah nan philh lo awk si. Hallelujah! Hallelujah! Hlasak na duhmi na duhmi hlasak in na di a riamh lawng khin zat hna na dongh awk si lo. Ka pastor pa nih zeidah ka hngalh bal lomi, ruah awkah ka hngalh lomi, Bible cu a thuh tuk caah anih caan saupi Pathian nih caan a pekmi hna an si caah zeidah ka pastor pa nih hin a ka cawnpiakmi si lai. Cu a ka cawnpiak nih cun a ka cawnpiak laimi nih cun ka nun zei vial dah a ka theuh lai, a ka remh lai tiah ready tein co awk na pastor pa nih an cawnpiakmi co ding bakin biakinn ah na rak rat awk si. Cu ruah ahcun Bawipa nih Khrihfabu a derhnak a si. Cucu na duh lo ahcun member si a hauhnak pakhat um lo. Na pianthar cang hnu ahcun khoika paoh ah khin va i a cawl sin paoh va cawl ve, inn awng na sin paoh khin va luh ve, thlacammi pu paoh khin va kal i mah ta khan va um culh ding khi si ko hnga. Sinain Jesuh nih Khrihfabu a derh tikah khati sawsawh i riangvai ding khan a duh lo caah piangthar vialte nih biatak thei hna seh, ningcang tein i cawnpiak hna seh ti a duh caah apostle pawl a rak chiah hna i cu apostle pawl nih cun zumtu piangthar vialte khan cawnpiak hna i cu an cawnpiaknak biatak chungah cun thukpin hram an thlai. Cawnpiaknak hmaan lo a rat tik zongah khan an rak kilven khawh i vawlei ah caan saupi biatak dirpitu Khrihfabu i an rak cannak a si ti hi Pathian minung vialte hna Biakinn in na rak rat tikah hin na duhmi ngeih dingah maw ra tawn lai ci? Biatak na pastor nih an cawnpiakmi, na hngalh bal lomi, na rem deuh lomi si zongah Bible a ummi biatak cawnpiaknak ngeih duh ah fawh na rat tawn lai cu ti hi Khrihfabu Jesuh nih a derhnak a ruang a pahnihnak cu teaching the truth of God's word biatak cawnpiak dingah hin Bawipa nih Khrihfabu a kan derhpiaknak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Voikhat cu member pakhat pa ai chawk i sayapa he an i tong i na piangthar cang maw tiah ti ka piangthar cang tiah ti. Zeidah na zumh tiah an hal i kei ka zumhmi cu kan Khrihfabu nih an zumhmi kha ka zumh ee tiah ti. Aw si maw ti. Sacun nan Khrihfabu nih cun zeidah an zumh tiah ti. Kan Khrihfabu nih an zumhmi le kan Khrihfabu nih keimah zumhmi khan zumh ve ko ee ti. Asiahcun nan Khrihfabu le nangmah nih nan zumhmi cu zeidah si tiah an hal a hal ṭhan i kan Khrihfabu nih a zumhmi le keimah ka zumhmi cu ai khat ee ti. Zeidah a zumh kha zeihmanh a hngal lo. Zei kan zumh zong kha hngal lo. Pathian minung hna hi Grace Khrihfabu, Horeb Khrihfabu nih hin dirpimi biatak a ngei cu. Cu dirpimi biatak cu member vialte nih thukpin nan theih khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a derhmi Khrihfabu a si hna hi rin philh tawn lai u ci ti hi thazaang pek kan duh hna hi. Hakha khua chungah Khrihfabu tampi um cu. Cu Khrihfabu tampi cu kan dirpimi hi zakhat ah zeimawzat cu ai khat ko eh. Ai khat ko. Sa te bu zong ai khahnak tampi ko. A dang Khrihfabu he zong kan i khahnak a tampi nan ai khah dih lo caah dawkaw matihin kan umnak a si cu ti na hi nan philh sual hlah maw? Khrihfabu hi kan i khahnak tampi um ko nain kan i khah dih lo caah dawkaw AG kan si fam lo cu. Kan i khah dih lo caah daw UPC kan si fam lo cu. Kan i khahnak a tampi ko bu ah kan i dannak tete a um cu. Makha hna kha a thleidan zia nan thiam khawh nakhnga ding ca dawkaw Pathian nih pastor ṭha ṭha an chiahpiak hna i cu pastor ṭha ṭha nih biatak an cawnpiakmi hna kha ngaih awk a si tawn cu ti hi tuchun ah Khrihfabu Bawipa nih a derh tikah hin biatak i cawnpiak dingah hin thazaang a kan pek, rian a kan khin ti hi nan sinah chim ka duh. Chungkhar hi kan i lo cio lo. Chungkhar ka tahchunh lai. Chungkhar kan i lo cio lo i chungkhar cheukhat ahcun pa bik an ṭhu i fale vialte pa bik nu bik an ṭhu i fale vialte kha tang an ṭhutter hna i ṭha tein ai cawnpiakmi innchungkhar khar an um. Nu le pa le nih fale kha khuktang te ah chiah i kha ka fa ma cun na um lai, ma cun na ti lai lo, cu ka duh tiah ṭha tein cawnpiak i fanu le fapa nih lu te su ngeuhmo in nu le pa cawnpiaknak tang bak i ummi fale nan hmuh hna lai. Khi bantuk innchungkhar khar khi nan hngar ve tawn hna maw? An ṭha nan ti ko lo maw? Ma cu maw cun a cheukhat innchungkhar khar cu mah nu le pa cawnpiaknak pakhat hmanh ngai ṭung loin nungak lennak in nungak nu le pa khatang i um ngai bantuk ai umtermi tlangval ṭhalo khi ta nan hmu bal hna maw? Mah nu le pa cawnpiaknak vial zeihmanh a rel lo. Cacawng lo na si nangmah he zeihmanh na so mah nu le pa zei a rel bak ṭung lo i inn lak vial i mi nu le mi pa aw a ngai tukmi tlangval bon lo khi nan hmu bal hna maw? Kei kan khua tampi ka hmuh hna. Cu bantuk cun Khrihfabu zong hi kan si cu. Khrihfabu ah hin nu le pa nan kan ngeihmi cu hi Pathian nih Pathian bia tampi a chiahmi hna hi nu le pa cawnpiaktu a chiahmi hna an si. Nannih hi fanu le fapa le bantukin biatak cawnpiaknak a ngai ding Pathian nih a kan chiahpiakmi cu kan si cu. A cheu member cu mithi ka nu kong kaa khat in ka van ṭok ta hmanh lai. Kan nu a nu hi Emmanuel si. Emmanuel si kan nih kha Grace kan si kan ṭin khai khat tawn i ka hei hal hram ve tawn ka nu phungchim ṭha maw ka ti. Ah ṭha tuk ti. Aw, zei kong dah chim ka ti ah hin chim chel chim lo chel khi si. A ṭha tuk ti cun va kheu tuk awk kha nu le kan ti cu ka ngamh ve lo i hmaizarh ai pum ṭhan a hung chuak. Ka nu nan pumh nuam maw? Thawngṭha chim ṭha maw? Ṭha tuk Panu ṭha tuk ṭhan ti ka ti. Ṭha tuk ti. Hmaizarh ra ṭhan ai pum. Ka hal kherkher. Ka nu nan pumh nuam maw? Thawngṭha chim ṭha maw? Ṭha tuk ti. A rat fate ṭha tuk pek in a ṭin. Ka lung in um a ṭha tuk hrimhrim lai lo nain ka fiang ko cu mu ṭha tuk hrimhrim lai lo nain na pastor cu na va ṭan ve u member ca cun ṭha bik bak na si tiah ka ti. Phaisa keng tu an hman peng ah phaisa ken hei fel khawh ning meeting hei fel khawh ning zei paoh an chim ah khin magazine an chim zong ah ṭha tuk misur cinnak kong an chim zong ah ṭha tuk cawhnuk sur kong an chim zong ah ṭha tuk a va ti ning ka zoh tik um ka nu member ṭha bak na si tiah ka lung cun a ti hmat ka piu Pathian minung hna a cheu member cu mah te khan an um na a cheu cu Ei kan kan pastor cu mu ai a vung dir hin dok ka it chul chu a chim hlan hin ka or a phan khi ka cheu a mui hrim i dok kai ziak ti lo cu mah khati na ti lio ah khan na chimmi bia theitu nih khan a ka fak rua tiah ma na ruah an thangchiat rua tiah dah na ruah Na hngalh lomi cu na pastor pa kong pulpit chungah vung dir hrim an dawkaw ka rem lo cu na ti ah khan an theitu nupa bu dang a simi nih khan a ka fak rua tiah man a ruah. Nemam cu aw mah Khrihfabu hi an dam lo hi ta ti hi an rak kan hngalh. Cucaah cun biakinn i kan rak rat tikah hin Pathian minung hna zeiti ruang dah kan rat ti cun kan hngalh bal lomi Pathian bia kan saya te nih kan pastor te nih zeidah nihin hi biathar he ka ṭin lai ti ruah bu he pulpit i a dirmi hna cawnpiaknak ngaih dingah nan rak rat tawn ding hi Bawipa nih Khrihfabu ṭuanvo a pahnihnak a pekmi a si. Cucaah cun ka pastor vialte, ka hawile vialte hna, a caan ah Genesis in Biathlam tiang na kawl i sermon na hmuh tawn lo kha na hngal maw? A caan ah cun Genesis kan Biathlam tiang kan kawl i sermon kan hmu lo. Chim awk thar pakhat hmanh kan hmu lo. Cucaah Khrihfabu hi tirawl thar in cawm a hau caah kanmah hi inn ah Bible fak pin a rel ve mi a khuk ai bilmi kan si lawng ah dawkaw tirawl thar kan pek khawh ve hna lai cu. Kan cawnpiak awk hna na si dai ten thu hei ti sawsawh i zeihmanh chim ve ṭung lo ahcun an rawl a ṭam ve tuk cang cun khua an banh ve lo cu an muah ve lo cu cucaah cun kanmah lei zong kha pin i timhlamh a hau ti hi tuchun ah hin thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. A cheu pastor cu sermon hi kan ngei ve hrimhrim lo chim awk kan ngei. Genesis kan kau i je evangelist pa nih chim ah khan nangmah kha ṭha tuk ko bong kan ti. Kanmah nih kan vun chim hnik tikah khan a chuak ti lo. Mah kha khan tahchunhnak ti e nuhmei nu le a fapa te kong kha cu ṭha tuk mah kha he ai kaihmi Bible ca hna kan kau hmasa kan kawl tahchunhnak hna kan kawl hmasa cu a bawmtu hna Bible kan kau tikah zaangfak ngai kan si. Mipi cawmtu ding kan si caah mipi nih an hngalh bal lomi vialte hi dawkaw cu ṭin in rak chimh cang dih ding kan si cu. Ziah Bible siangkai lawngte kan si ṭung, Greek le Hebrew thiam lawngte kan si ṭung. Ziah a cawng bal lomi chimmi hmanh kan chim bal lomi hna kanmah ah nih chet si lo maw? Ziah kan kan member hna hin thil thar a um ti? Thil thar um loin pei kan rak chim cang dih hna awk a si cu. Ziah Sabbath kong an lau. Sabbath kong te na cu rak chim cia dih ding cang pei. Si lo maw, sia biak? Cucaah cun Khrihfabu a cawmtu ding kan si caah fakpin study kan ngeih i kan member hi a cawmtu kan si a si siah cun Khrihfabu hi a ṭhang tawn ko ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi si. Sang 40 le cang hnihnak ah apostle pawl cawnpiaknak i fek tein an dir lawng si loin changcheunak in thlacamnak in fellowship an ngei peng ee ti. Khrihfabu hi fellowship ngeihnak hmun a si. Vawleicung i fellowship nai cem kan ngeihnak cu innchungkhar khar a si. Innchungkhar khar i ummi member tlukin ai nai in fellowship a ngeimi ahohmanh kan um lo. Innchungkhar khar tung ah khin nu le va khi fellowship thuk deuh kan ngei i fale khi nu le va fellowship kan ngeihnak in tlawmpal te fellowship an ngeih ning a hung tlawm deuh. Kan innchungkhar khar ah hin a sang bik fellowship kan ngeih awk si. a vun changtu fellowship kan ngeihnak cu kan Khrihfabu ah hin a si awk si. Kan innchungkhar khar le kan Khrihfabu pin hin fellowship dang um lo. A um a si sile chat by chat i kan i fellowship si le ningcang ten i fellowship ding si. I hawikomhnak a san cemnak cu innchungkhar khar a pahnihnak ah mah le Khrihfabu cio a si ti hi tuchun ah Pathian nih Khrihfabu a derhnak a ruang cu fellowship ngei ding ah hin a si. Fellowship ti cu kan nu le kan pa upa deuh nih nan vun kan fale nih nan vun hngalh lo sual ah fellow ti cu hawi tinak si, ship ti cu vokkuang lawng tinak si. Fellowship ti cu vokkuang lawng pakhat chungah kan ṭhu ṭi i tinhnak i khat tinhnak ai khatmi varal lei ah lawng hmun khat tein kan zap ṭi tinak a si. Fellowship ti cu ṭan lak ṭi, i hawikomh, nun i dah, i bawmh i chanh tinak a si. Cu fellowship cu khoika dah um awk si ti cun Khrihfabu ah hin a um hrimhrim awk a si. Innchungkhar tampi na hmuh hna lai. A cheu innchungkhar cu an nu le an pa le an fanu le an fapa le he lam a lengmi, ai chawk i rawl ei zong ah tla diahmah tein ai hngakmi nan hmuh hna lai. Makhi pawl khi nan hngar cio ṭheo ko hna lai te ka ruah. A cheu fanu le fapa le nih cun a cheu nu le pa cun chawnh hna tikah ṭha tein an chawn ngam hna. A ṭih bak in an ṭih hna. A cheu pa le cu officer bantukin innchung zongah hei ra tuah fale zong dawt ko bu ah ra tuah ka fanu hei ti bantukin bawi pungsan in fale setsan men um. A cheu cu nungak tlangval an si hnu zongah hawikom bantuk tein ai hawikom mi nu le pa innchungkhar kha an um. Innchungkhar khar i fanu le fapa le vialte hi hawikom bantuk tein nai tein nan nungak nan tlangval hmanh ah hin nan duhmi le nan duhmi nungak tlangval kong hmanh hi nan i ṭhitumnak kong nan ceih hlan ah nu le pa hin ka niahmah tein ai ruah i ai hawikommi innchungkhar khar kan si awk khi si. Nai tein kan thilrit cin kan i phun i thla camṭimi nun ai hrawm bakmi kan si awk si. Cu bantuk cun Khrihfabu hi Pathian innchungkhar khar a si. Hi member vialte kan lungretheihnak hi pakhat le pakhat kan i hrawm i thla kan i campiaknak hmun fellowship vialte lak i a san cemnak hmun a si awk a si. Cu ruangah cun Pathian nih Khrihfabu hi a kan derhpiak ti hi nan sinah chim ka duh. Grace ah voi tampi ka chim i ka vun nolh ka duhmi cu Khrihfabu tampi ahcun pumh a vung dih bak hin an chuak hna lo. An chuak hna lo i mino kha ni bu, nu ni bu, pa ni bu i an zin an i phunh hna, an lungre theihnak vialte kha an i hrawm hna i kaa kip ah thla an cam i ṭin an siang ti lo. Kannih cu pumh a dih khan thluachuah a kan petu pa te khan kan ke kha khatalei kha lei ah kan chuah i amen a ti khan cun rui kan ti dih. Kanmah le kanmah hi kan i kom lo, zin kan i phunh lo, thla kan i campiak lo, fellowship kan chat ah um lo. Kan chat ah fellowship a um lo ca khan kaa kip ah fellowship kan kawl. Theithiam ma kaa kip ah khi hawikomhnak kan kawl. Laitlang hi fellowship a tam cemnak a si. A luancia kum zeimawzat ah Hakha ṭhanghnak a hung um tikah ṭhanghnak cu hung dih ciammam i bia rami cu ho ruangah dah revival a tlun ti kha an i al ciammam i ma cu an i alnak cun evangelist kha group pahnih ah an i ṭhen. CEF timi a hung dir i CEF a dir kum ah hin a dir thlan cam ah hin biatawi te chimnak zong pathum an kan pek i mah cun biatawi ka chim ve i ka timi hna cu Laitlang ah hin Phoihsi Fellowship a dir lengmang i a dir ka te ah cun a pipuam lengmang nain kum hnih kum thum ah cun a lo tlau lengmang. Cucaah CEF zong hi kum nga ruk i a lo tlaumi a si lo ding hi a biapi tiah biatawi te ka chim. Ka bia bantuk cun atu cu CF a zum a zum chin lengmang i putei te chat ah a tang. Atu CF hi putei te chat ah a tang. Maka khan CF khan zeidah dir ṭhan? LEF a dir ṭhan. F cu a tam taktak. Cu F e kha F a ka. Fellowship a umnak hnga ding hmun hi hika hi si. Amen. Kan pastor te le kan deacon te nubu vialte hika hin naihniam tein kan thilrit kan i lawmhnak vialte yin kan phun i Bawipa hmai kan kun i thla kan camṭi nak hnga ding cu khoika dah si cun hika hi a si. Hika pin hin fellowship dang um kho ti lo ti hi nan sinah thazaang pek kan duhmi hna si. A thli tein hika hmun in ka dang i fellowship i a pumai pe tukmi cu thlarau awkem chuang nan si. Mah unau chungkhat cingla um ko i hi na unau cingla rualchan thlacampi tu hawi zong kan um ko. Hika hin jin phun ding le nun hrawmh ding tampi kan um ko. Ei Horeb cu mu ai an bei lo tuk rem lo te. Khika i anih thlacam e an min cu ka vun philh hna cu kan ka thlacam nan kal i makhan nan va kalnak khan a phunphun nan vun ṭinpi ve ciammam i innchungkhar kha khan design phunphun um mah ca cun pei Khrihfabu a ṭhawn lonak a ruang si cu hikan pei fellowship ding si cu thlacam nan duh ahcun ubik hikan rang atu hikan pei kan ṭah hna lai cu hikan pei thla kan cam hna lai cu piathana nan ngei maw kan piathana kha pei kan i hrawm hna lai cu unau cu pei kan si cu hona pi ai pum mi hi party kan si lo fo hi peng zong kan si lo fo hi piangthar Jesuh nih a tlanhmi Pathian innchungkhar kha fo kan si hi. Hallelujah! Hallelujah! Peng in ai fonhmi zong kan si lo, tlang in ai fonhmi zong kan si lo, biatak le thlarau nih a funmi Pathian innchungkhar kha unau pei kan si cu. Ra law ka ra ve lai pei kan lu kan tanh lai i Bawipa hmai kan kun lai i kan thilrit cu Bawipa hmai kan bungh lai cu thlacamnak hmun zong hika a si, zin i phunnak hmun zong hika a si, hika pei na unau cu an um cu ti hi tuchun ah Khrihfabu hi i hawikomhnak hmun a si ti hi pathumnak ah chim ka duh. A palinak cu caang 40 le caang thum na rel siah cun minun kip ah khan ṭihphannak a tlung ciammam i apostle hna hmang khan Bawipa nih thil lianngan le thil khuaruahhar a tuah tiah a ti. Ṭihnak, phannak a timi hi zumtu apostle pawl an vun cawlcangh tikah zumtu pawl an i cawlcangh ning an cawlcangh ning kha mi nan hmuh tikah Pathian khan ṭih tuk. Zahan cu kan nu he kan ṭhu i nizan nihin i a kan thihtakmi hna kan unau hna kong kha kan i ceih i Facebook ah cun vun thlah i kan cel bak ve lo. I nizan ti ni ah khan a hmaan lung kha Thlantlang rak luan ah khan accident a tong i minung pahnih an thi. Nizan ti ni ah an pa fate in ka ti khan thihnak an tong ti kha thawng kan vun theih tikah minung hi an thin a phang ngai lai mu, nun hi an thin a phang ngai lai mu kan ti zan kha kan ruah tikah ka thin kha phang ngai. Kan thin kha phang ngai. A ruang cu Bawipa nih ni a kan hmanter lawng ah hin ni kan liam kho. Cu lo ahcun i ralrin zong hin kan him lo cu. Nizan kha Angun pa te inn pawng ah pakhat nu ka ceih ding mang inn kan phak khan kan nu nih na motor mongh lio ah khan mu Angun pa te inn pawng i thil a zarmi hna kha na zoh na mit a pang deuh a ka ti selo nang kha lamka lei khan na zoh mi nu a rat lio kha kha uchung mi an ra lio te na chim awk si ka ti thlacam lai ah kan i si ding ma Maka luklak nih khan thlacamnak puisin kha a hrawh dih hnik ko cu. Eh kei upa lungfim deuh ah te ka dai i kei theu cu ka dai ma ka khan o si ma ka kha kan ti ma khan thla kan cam ko ma khan eh a lung maw thai lo ko tiah nang nih thla kan cam piak ka ti kei tu ka dai ama nih thla kan cam ma khan a program a tha than chuang un pa ka chim duhmi cu ma khan pakhat nu te kha hei teih ning law nihin mah khan thi selaw nihin hi ruak nan kan huppi ni dawh si lai cu aya ka van ṭih ning hi nihin hi kan thi lomi hi ka fel cha si lo eh ka thiam cha so Bawipa nih a kan huhphenh cha nihin hi kan hmang sawsawh si ah cucaah cun nun hi i ralrin nai hrawng lamang cu kai chuah sual hi A chimh cu kan chim hna lai lo za. Hi tin online phun i chim phun kha si lo ca khan kan chim hna lai lo. Nan duh si le nan ma lawng umnak si hi pawl cu ka chim cang hna. Nai hrawng cu cei nawn tin voi hnih kai chuah sual i biachim i ngai Pathian bia ti dah lo cu a chung lei hin ka hmur hi plasta ka benh ka ka hin hi. Ah. Makha vial kha si ko seh. I ka chim duhmi cu ralrin i a tam ralrin awk hi nihin hi kan thongtlak ni zong si kho, nihin hi sizung kan phak ni si kho, nihin hi thlan kan tlak ni zong si kho, nihin hi kanmah kut in aho paoh hi dawh an thi kho cu. Aya aya ti a rak nun khawh ning Bawipa nih vel a kan ngeih caah madin kan um hi si. Cucaah cun Zumtu pawl kan zoh tik hna thil lianngan a tlun tikah pawngkam ummi vialte nih khan an thin a phang i Pathian kha upatnak an pek ko cu. A sullam cu local church hi Pathian biaknak hmun a si. Hallelujah! Bawipa nih Khrihfabu a derhmi hi zei ruang ah dah derh cun to worship God amah bia ding caah hin hmunkhat te i a kan funtomnak a ruang a si. Pathian minung hna tuzing ah kan zate daite kan kun i umsertu na si ti hlan in kan sakpimi kha ka vuai lo ma ka kha cu cang hnih theng theng he sia pawl lai thiam tar tuk a zei he vanzai on vial hai nol i ma ka kha Pathian biaknak hla a mak taktak mi hlapi ma kha Pathian biaknak hla si cu Bawipa umsertu na si kei tlak ka si nangmah duh paoh in ka ser ko timi hla ka sak han a kan therh dih cu nun bak khan makha ding te nan saknak khan nun ah khan a thawng a thang tuk cu a thiam thul cun cang hnih kan sa lai ti pun cun sia awi te satal he na vun um tak ve nga ka ti e ka chim duhmi cu Pathian biaknak ca khan dai te khan kan ṭhu Pathian kan biak kha si. Local church i kan rak rat tikah hin Pathian upat ṭihzahnak a bih bak he Pathian kan bia tawn hna lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Chairman pa nih thlacam a hlan i nikum i chairman ṭhing nih bia a kan cahmi cu hi Khrihfabu hi a tlangpi thu in bia hei cahmi kha thlacam cahmi kha si ko thangchia in um lo nak hnga ding inn pa chak thlang i he ani te cu tilai kan ti na tiah ti kan si sual lo nak hnga ding tiah thlacam na cahmi kha aman tuk i a kan hmumi vialte nih hin kan Pathian hi ṭih hna selaw ai pummi hi mifa tete kan si zongah mui ngei lo tete kan si zongah Pathian kan ṭihzah ning le Pathian kan biak ning hi i dawh tuk selaw Pathian muisam kha kan Pathian biaknak ah lang selaw kan pawng a rami vialte nih hin Pathian muihmai hi hmu hna selaw Bawipa nih hi Khrihfabu ah hin sunparnak a co ko lai. Pathian biaknak in a rak rat tikah Pathian ṭihzahnak khin a ra lai. Pathian ṭihzah cu zeiti pungsan khi dah si ti kha cu nangmah le thlarau nei pehtlaih ning nih khan in hrilhfiah ve ko selaw. Biakinn kan rak rat tikah Pathian ṭihzah bu tein kei Pathian ka upat ve le ka ṭihzah ve ca dawk hla nan sak hna hin ka aw nih a phak lo zongah he ka sak ve cu. Keimah duh ahcun pum ah hin hlasak hi hei um theng hlah selaw ka duh ko. Ukhen pa zong si ve ko lai. Hlasa kho lomi kan um. Hlasa kho lomi ca hlasak cu a nuam lo ngaite. Sinain Pathian thangṭhatnak si ca khan ṭha te khan ka sa ve. A ruang cu Pathian kan upatnak a si caah khan a si. Cucaah local church Pathian nih a kan derhnak hi a kan derhpiaknak hi a rian cu to worship him amah biak hi a si ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. A panganak cu zeidah si tiah cun caang 40 le caang 40 le caang li in a tanglei na rel a si siah cun cu zumtu vialte cu an ngeih an i hrawm i an ngeihmi khan zuar hna an herh ning khan an i cheu i inn khat hnu inn khat an kal i ti le rawl an i hrawm i Toidornak le lungthiannak thinlung he nun an i hrawm hna tiah a ti. Khrihfabu hi Bawipa nih zeitinak ca dah a kan derhpiak tiah cun to give equal treatment and care for everyone. Zumtu i ka rami vialte hi ai tlukmi zohkhenhnak kayuhsaihnak pek dingah Khrihfabu Bawipa nih a kan derhpiakmi a si. Vawlei ah minta an um, Vawlei ah minta an um, vawlei ah president an um, vawlei ah hruaitu ngan ngan an um nain Khrihfabu ah mintami le minta um khawh a si lo. Khrihfabu hi minta le mintami um khawh mintami le minta um lonak hmun cu Khrihfabu lawnglawng si. Na vun fian ding ah ka duh taktak. Na title nih hin maw na thlarau hi nganter sual lai ci. Na dirhmun senior pastor hei ti bantuk cun chairman hei ti bantuk nih hin maw nan thlarau hi in nganter sual hna lai, midang hi nan zak tangah thla hna lai ci. Khrihfabu lawnglawng ah hin misifak, mirum, cathiam thiam lo, muidawh dawh lo, background check a um lonak cu Khrihfabu lawnglawng si. Ka dang ah kal dih, a um dih, khuika paoh ah kal law mirum misifak thleidan lonak hmun pakhat hmanh na hmu lai lo. Cathiam le cathiam lo an i thleidan lonak hmun pakhat hmanh um lo. Mifim, mithiam, milianngan le misifak i thleidannak a um awk a si lonak hmun cu Khrihfabu lawnglawng si. Hallelujah. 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 Cucaah cun hruaitu vialte nih hin member nan zoh tik hna hin ai tluk bakin zoh khawh ding hi a biapi tuk. Cucaah cun pei kei Grace pastor ka ṭuan chung kha thawhlawm a pemi le pe lomi cazin pakhat hmanh ka thei lo. Ubik Grace na um lio kha thawhlawm na pek le pek lo lungwa kan thei lo. A pe pungsan tein kan chawnh peng. Na pek le pek lo tu kha cu vum ko seh. Ka chim duhmi cu ho nih dah pek, ho nih dah pek lo timi hi thlarau i ti le rawl petu nih lung a theih phung si lo. Na theih a si si ahcun tam deuh a pemi kha na upat deuh lai, ka yu na saih deuh hrim lai. A pe lomi kha cu ka yu saih lo le sawng senh lo a fawi te. Pathian minung hna Khrihfabu hi ai tluk tein mi zohkhenhnak hmun a si. Mi bang lo zong ai tluk tein, mi fim deuh zong ai tluk tein, minta, minta mi kan um lonak hmun cu Khrihfabu lawnglawng hi a si. Cucaah cun pei Paul nih apostle a si nain Khrihfabu a chawnhbiak tik hna, ka u le ka nau hna tiah unau sinak thlarau he a chawnh tawn hna nak hi a si cu ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nizan ti ni ah kan upa pakhat sinin thawng ka theih i chat pakhat in pastor pa cu phone cu ṭin in a chawnh lo cun len ngah lo ti si. Na va kal le na va len sin ziah cu ṭin tein na ka chawnh lo. Cu ti tein chawnh lo hin na kan len tiah kan pastor nih kan ti. Anih cu len ah hin nei manh maw len awk na ṭha maw tiah mirang holh cun appointment na lak i amah nih ka leng ko ti hnu lawngah va len khawh khi si e tiah ti. Silai annih cu Khrihfabu ṭhawng deuh an si caah khan a si lai. Kannih bantuk Pathian nih a derhmi Khrihfabu ahcun hohmanh hi mingan kan um lo. Siapeng zong zan tim ah au lengmang ko. A phone zong silent ti hlah seh. Hallelujah. Zeitik paoh ah au i cu si ka kha si tiah zeizong vialte yin phut ngam dih ding hi Khrihfabu hi a si awk a si ti hi panganak ah Khrihfabu cu i ruang tein i tlangtlaknak hmun a si ti hi panganak ah chim ka duh. A donghnak bik i chim ka duhmi cu 40 le caang sarihnak ah Pathian kha an thangṭhat i mi vialte duh awk tlak tein khua an sa i Bawipa nih a khamhmi hna hmang khan Khrihfabu a chap hna ti. Bawipa nih Khrihfabu local church a kan derhpiaknak a ruang cu to praise him, amah thangṭhat awkah khan Bawipa nih Khrihfabu a kan derhpiaknak a ruang a si. Biakinn i kan rak rat i ruak hum hna kan lawh si ahcun lung ai keih lo. Hla sak i an sa maw, an sa lo maw ti um hna cu ai keih lo tak mi si. Ai ah pai ah ten lunglawm takin Pathian kan thangṭhat ding si. I tuzing kan thangṭhat zong sunglawi tuk. Ai lunglawm tin Pathian hi thangṭhat ding si. Local church hi Pathian nih zumtu vialte hmunkhat te ruang tein Pathian thangṭhatnak hmun a si ee ti. Asinain kan thangṭhat tu ah khan duhnung tein Pathian khan thangṭhat i mi vialte duhnung te khan an um tiah a ti. Pathian kan thangṭhat tu ah khan mi vialte duh awk tlak le zeitik tiang hi dah Pathian kan thangṭhat ah kan cawlcangh awk si ti cu na chung i ummi thlarau nih khan lam in hruai sehlaw cutiang cutiang ti hi Baibal ah a ri um lo. Kan chung ummi a fimmi thlarau nih hin mi vialte i fian lo awk tiang i i lawmhnak langhter si loin mi vialte hmuhnak i zohrem te tiangin Pathian hi ayah payah tein thangṭhat dingah Khrihfabu Bawipa nih a kan derhpiaknak a ruang a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Voikhat cu bungzung ah ciwi kan ngei i Pathian cu kan thangṭhat i cu kan thangṭhat lio ahcun zumlotu Khrihfabu si lomi kha an rung lut ve, lukhuh nih khuh i tanakha pa an si rang phiu pheu tein an i thu i minung pathum hrawng an si i kan thangṭhat kha puai khi ta va lawh deuh vak rua. Ani zong nih khan zei hngal lo khan puai ah khan va ruat ve hna kha an rung ve an kan lam ve hnawh ciammam i khi inn ka hram khin chat an lam i ka hei zoh hna i aw kan Pathian muisam man hmuh deuh hnga lo aw tiah ka ruat i ka di cu a riam deuh lo. Zum lotu nih Pathian kan thangṭhatnak an zoh ah hin aw Pathian an thangṭhat, Pathian an bia ti hi kan thei peng hna selaw khatiang hin zalonnak kan ngeih awk a si ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Pathian nih local chat a derh tikah zeitinak ca derh a derh tiah cun amah thangṭhatnak le amah thangṭhattu dingah Bawipa nih a derhmi Khrihfabu a si ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Cucaah Jesuh ta a simi Khrihfabu vawlei caan tawite kan hman chungah hin amah ai tinh ning hngal loin hin maw vawlei ah caan hmang sual lai ve cih. Bawipa nih Khrihfabu a derh tikah tinhnak a ngei i cu ai tinhmi kheng te cun vawlei ah caan hmang hna usalaw Khrihfabu Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak hin Bawipa nih sunparnak co tawn ko seh ti hi Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh.